Kap luan ale ngur ching pui bung riat na ziak tu LLP aro khum kap luan a hi an lo chui bing ngar to a ma se kap luan a bum na te an khua an ron kai tira tu emo chena zet kha kap luan a hi ani ti ero an laman chi alo ma se a mel that na pia lama a hlau om na hi fia ngatero an tum hle a che dan dik tak te kha se to sela zong ka phluana hi an that to ngei don ti ero an om dana hai rual ani lo zan rei lam ma ni to ma se do thanga thom alana hle a ani ang bokin zolbuk lama po kol porate hole an pasal tha te le an tlangwal te chu an sa hok tak meu zuang zol kho tlangwal te ero an ngoi ngal hloma kol pora hian ka phluana hi malman tak angalan ero adu haulo hemizan hian anral run tur thu te chu phur faran hian asoi vela abik takin zuang zol tlangwal te ma a anlal do thanga thu tiam chu asoi ur hle khokhata hei chen loi za ta zong in khua kan han chua san thlengin unaw ena in en ton hi ka du bera thlan ron lallaka ne na kan chan tika zong laldo thanga hovin keini kan in koi chuangela arin ome laldo thanga hi zong lal thatak nangni ne na kan cheng za po rorel na khatamin khai tu ania ma reng reng se hetia khokhata kan loi za po intan a hre omangeti in tuna hei zuang zol khobila in khosak le theina tur a hon sakta cheu hi lom hle tur zong in ni oma sin le lalbuan che wala thlan ron lal rau rawa lal huai sen takti asoi ala ningai lova nangnin ral thalu nen zuang zol in kai theina turata na piang ani sim nge ti turin pasal thala anga lo himo milula khai ngai lo tela in omnual tura ka ngaya tun hun hi in than azau zel na turata na hun tha ani awangin laldo thanga hian ti ming that cheu atum ta hle ni in ka hre hiala in chuti la in tlangwal te mai nilo utar le naw pangte chenin milu in khai theina hun la asiam sak chewa hei ang renga huai sen no puidom na hun thala tun in la tong hleang mo nakti pa zong poilal laka siam in han le kanga in thapuidom tura lo thok tur ke ni hola in kan veng ne nge yang cheu ti hi ka tiam cheu ni ro se ti ten an ma ngai ni om simin afui kual vel sek renga henga thu vai vir vel da nero zuang zol tlangwal te ruam man na nen ain person hle a anni ho hian ka phluan ale valu pa do zinga te thu ang ba ka chet lak antum haulo he hun hi antan zalen na sual na hun atana thabera po an ngaya ma se anthil tum hlen tur hian an che afu theidon emti hi tu shiat phak anilovani atuk tuk chuan bar khama meu zong zuang zol chu chumin ahlia khupa fur che hun ruatla le khodur chuan do thanga thil tum athul tir derlo tlang au thu angin zuang zol khobil mi pa to phot chu lalmuala anron in hor khoma tlangwal kara putar kel samtro to teme sem puile feinen anron in hol chua kero tu tan nge en har salovang le anni chu thu ran mi panau pang se phung lai rual lek lek te rammu tu ra phut anni tamol mai hian khomi pui zuang zol nu nau te avel na sa hle a nau panga thu chang heng mi panau pang la a tak tak te la in anti tur shelek lovin an hlim em mai si an thei tok tokin an in lek ther ve fara mei thai fanau pangte te chena phut tu do thanga po in alu kapuya alo thlir then thu a lalmuala an han loi khom tamol hi an lainat om hle a ngur pui pa te me upo ral do tu ra phut an ni angin an ron loi ta hial chuan zuang zol khomi pui te tra ati chuang ngei mai valupa do zing ale tlangwal te thinlung chu ake som ani bera soimai thom a in ataka meu putar le mi panau pangte general do tur an local khom ta hian hun dang lam le nun rong beratset na ani zia alang chiang hle kiltina thlir tu zuang zol mi nu naw le mei chia te chuan
an pu an pa le an tu an fa mi panau pang te chu trapin an thira laldo thanga la alu ka pui sang para zuang zol mi te trap chu munom ti in a hoi vel maya reivak lova avai bel pak tual pa hian a o a han thian khuka a han in lek puk vel nu chuan khaile ka kam tho tong cheu khan zuang zola tlang si mi te le zuang zol mi pui te kan loi khom reng hi arem to lova kan chuti lain kan khorun hne ta kin ni na a ero in laka hian chia koi theizong kan ni nge ye maro chu khongai na ta khongai le chon na chu in chunga kalan tira in hne na chia san po phut talovin zuang zol kalualum na nuaya khuale tui tha kaloi tel ta cheu hi lom hle turin ni e tuna la hei in khobila in omle theinan ti in hun katuk sakta chewa he in thil ti tur hi in hlen tika zong pasal tha ra lu khai thei po tam jok in nei to don ani chu mai ani lo in khua ta hi keile ka pasal tha te nen ka khobil mi te nen kan chua kanga zuang zol mi bil ni in khua hian zalenin in omzuit ang ti hi ka tiama cheu a han ti ta a he aw la a hi chuan zuang zol hi chua san ngei adu in zalen na pek atiam nge ya ma se a phena athil tumero zong zuang zol khomi pa to phot chu poi ral la ka bar hlum phiar hi ani reng si mi pa nok sak thei reng an thi nu lama zong nu naw le a mei chia te chu adu to kin a ching let to anga khodang mi te po in an thiam to ang ti hi angai dan ani tuna hian an then om khua te la avau dai deuh vet to a apa lal do zinga hian a thu hla a thlop zela wangin an pa fathil tuma khodang mi an erngam to manglo do thangan adu to ka dot thu nen a ve thlem kual vel nu hian kolpora aron ding vele a ani poin an zalen nani tur in hongmek chu bo pello turin zuang zol mi te chu afui kual vel hle a ma se kolpora hian ka phluana hi he in beina hian a thingei turani ti in a koi hruai tur te po a hril lok veka an nor huna po ka phluana te ngurpui pa le valu pa do zinga le pasal tha anga an chiar tlangwal te reng chu amma salama zel norlu an tumru khiau veka e an thil tum hi an hlen ngei theinan koi rual po hruai tamatum hle a heng ami hruai tur te hian tuna hian lalmual an ron kai kim vek to nge ani chumdum ngen ngunin van akhar duara ru amal lian tak tlaphuar phuar kara thlia thovuk vuka van monga chum aron in let tupa trek tlazui tuar kara zuang zol mi te chu khal chua an nita kol poran ma a ruaya an sirton le hnunga te akoi mi zadon te chuan an tum hre ranin an zui boka alaya putar tapzola til thutlir mai to rual atanga se phung laya buai mai rual zuang zol khomi parual te chukun ngia in an kala an hnunga nu naw le nula ten trapin an aulom loma ngurpui te nu fa po maidang var papin pa ber avin an trapa ka phluana ena beiseina a han lan tir po in ngurpui hi abeidong tak me to ka phluana hian ngurpui mit meng chu a chiar thiam nge ya ma se ala hun lovetia athu cha ang khan atan engti alarem silo anni ang bokin nu naw le nula me chenau pang le tleirol te chuan an naw te le an pa an pu te chu uain an trap chu hi ani bera khochim dai thlenga an trapa an zui chung po in beisei tur dangero an mungang silo chimdaya tanga beidonga an let le nak te chu en har an tling tak meva hetia an mi te ngei nu naw le mei chia te an kir le hian zuang zol tlangwal te a ero do thanga laka helna thin lung atu khau zual sot thung do thanga le amual kil te mai ba ka tlang si atanga aron pem pui
mi puite ero van karak zonga dak mevin an nui butlor tlor hloma nu trong nal zual te phei chuan nu nau te let le chu an lo deu so na sa hle a zuang zol nu nau ten lalmual an thlen le lai hian kol pora hring hnol thom po an hrezui zata hemi hnulam hi chu nu nau te tan an mi pa te chu thi ang tluk an ni ta ani kol pora rel ang zelin hemi ni hian ruwa cheng hnuaya ni lengin an kala mi panau pang nilavui zo manglo te chu tlangwal te chuan an polop lop hloma mi panau pang te hian hetia rampil ril an lu china zong makpo an ti to hle a puitling anga thuman thiam phalo ni ma se an om dan hian an ngai ati tha hau lo hetia mi panau pang te chena poi ho do tur do thangan zuang zol mi bil te akoi thu hian khodang po adeng thleng thuaya he thil maktak pipu te huna thil la om ngai lo a thleng ta hian do thanga hian zuang zol mi pa to phot chu arot don ti hi tu khuwa mai nan hailo ma se lusei lal hran bol te hian mi buaina in rol an du lo veka chumi pia lama do thanga te pa fa lallian ve ve hi an nok ngam si lova hian thilom dan lo thlir mai bak chu ti thei an nei lovani khodur thim mup to hnuai thim hlim jing chuk hnuaya luite kammual hlom thade ulai an bela helai mun hi an ria bu katana an than ani awangin kol porate ho po an koi bil in hlom thlangin buk sa in an buai hle a zuang zol pa ho tele tlangwal te po in buk an sual mapa kol porate ho hriata hian an ral rel ve ta nero an soi chu khau lo zana lo ni a ka phluana po in thup angaya wangin mi zinga theifal angalan atum lo ralven na ero ka phluana le zinga ten an hova hemizan hian tarle naupang te chu him taka an ven photanga yani atuk zing taka an tho phak phaka tuk chuan rela an buai lai chuan kol porale akai zaweng tu tlangwal pani hi an buka an ron luta kol pora chuan hemi chun lai vela than ron lal buan che va khoram chung an kai don thu te an kho mar loi mual rem laya an in khur don thu te aron soya ka phluana te howero engma soilovin an lo buliam cleara an tum dan hlen dan turba ngai tu to lo an ni na hian kol pora thu hi angai saktir to bik vak lo mi panau pang te chu duat thei ang berin an han hrai ma sate te a tuk chuan an bar kham hian an rel lok angin tlangwal somsari te chuan vaiza an hik ta thuaya mi panau pang te chu an vaiza hi nam anga apha an siama chuan thutirin an potafara an tlang mai lo nan an zaka hlingin an dara an thlung liam ta thapa tar ho po alai lama kaltirin an khuap ngal ngat veka hetia in veng sa taka an kal ngat hian kol pora lungero ati oi chialo ma se kol pora hian an pe nu han in veng te ri se ti ril ru pu in an kal chak jok theinan ti in atur zui zata atum lok angin hemini chun lai vela hian buan che vakhua thingsui kho thut tlang bul thut mual chu an thleng ta a abiru thei ang berachet angaya wangin buk po kordukle lungkara te an siama an lu khan tur arem dewa wangin natakanor ngal po antum hle a zanlama po mi panau pang thom neya tleilowa piang te chu kol porate ho chuan an kuk zela hetia an soi sak thina wang hian mi panau pang chum chiap deuh te po tuma trengam an om to lo nu ngai rual lek te po lunglengin in suit ei se an ni ho hian an hlap zela zanlama po var trian hun chu an du awangin mi panau pang te ti lo tuma an mulo khuan masa hunin tlang tina nungcha te ram thom chuama se fur che khodurin khua ala bo thim veka heti chung hian khaile pasal tha te zinga thlan bik zuang zol kho pasal tha te thoro ule
buan che va kho mar dai kai vat ulangin an khua thil nung reng reng in zua tur ani lo ti in kol porale akoi te chuan zuang zol khotlang wal le pa ho te chu an ron sir thota zota ka phluana po in an hun in tran tur chi a chu hapui chang thial ra chungin a tho chua puya ma se an tum lok angin kol porate ho hian chem tum bak hriam dang ken ve an rem ti lo thu an soi tatlat mai khaile ral rama zong fur chekar ani nen fei puile thal te chu hriam noka chang mai dona in chem tum mol kha atang kai ber tur ani ta ka wangin in feile thal te khadaro ule ama tonga in han noranga keinin a tho ni na a khaw ka pin kan ron nor pui don sewani ti in kol pora aron aw talu lunga e an thil roth hi ka phluana te ho tan thil poilu tuk ani tatlata ama tonga an kal huna poi khua te chu thleng ma sapol in siama anni ne na tang hovalo nor hi atira an tum dan chu ani atia siam ber an khom sak ta sia hian valupa zinga le ka phluana te chu an in mel roka ma se ti thei an nei to si lo an tum dan kong khat atlol ta ka zong ti in ka phluana chuan mi panau pang te chu an hrui khaw nam manga po theu turin a han hrila chumi hnuwa chak takin ma a hruai ta a an thang wal ni na tur ro ka phluana hian hlena tum hle a heero ama chia hi tuar tu ani do na wangin valupa do zinga chuan ko let a han tuma ma se ka phluana chuan min ron zui to khai ti in voi khat aron aw tuara hetiaron aw pa chum ta chu nuaya aron hoile thi ka phluana an mu hunun berna tur ani don ta ti la tu ma hian an felo mi panau pangte chu anvaiza hi mangin an potafara tarlam te chu hnung lama an nor let ta ngala kol porala in aron tur zui zata wangin malama an thok chho tange ya thui tak tlan la alo ngai lo thlan ron kho pakhat buan che va khodai chu an kai ani tamaya ka phluana poina tum hlenin lal buan che va khua alut man chia kol poraral rot thu po athlen ta chia ka phluana thu thlen chu thlan ron poi ho tan nam nul chi ani lo hle a lalbuan se vachuana mi te chu mar loi lama an khodai hual chuak papin tran mun aron siam tir man vet to a mit khap kar leka an ron nor thlenga an tum aya ma a poi ralin an lo nor ta thuta hian kol porathin rim arak na sa hle kol poran atum sut atum tolova an du aya ro chuan buan se va khodai an lut thuk to ma mai buan che va khotlang wal le pasal tha te chuan dai vok kong tum kara hriam an ron thlak nan ta mi maya an che dan hlau om taka wang chuan kol porate ho po an tol dual thei hiala ma se an mi te zinga mi pangalai chu thi le hliam an om ta thowa zuang zol mi te chu matonga nor lut man ma se an kol poran chet ala man ngang lo valupa do zinga te ho hian ka phluana changin tlak lamdai an nor masa a helama hian ka phluana chuan thlan ron poi ho ta chu chelo turin a hril man veka ama nge chuan kol porate ho omna lama chuadai lama a koi lut ta mi mai ani kol porate ho chuan sal ang leka an ngai zuang zol khomi ta chu adu angin asua sam thei ta don lo ti a hre phafek to a anni ho hian tlak daya khualu khung tumin kan norange tia an tholiam duak to awangin kol pora hian a kolet man to lo atum lo takin khola thim le chum tla chu kara chualoi lam rohung kara chuan poi ho chu an ron lang le huka heta meuzong naute u nor ta che u le kha tlak lam dai la zuang zol hovin an ve na wangin helam hi kan sut kuak thuaya nga ye sale ral ma azam ngai lo lal do sa ta ko chan pasal tha te kan ninga ye tia avin anaw ta chu anor lut na sau sava ma se rohung kar le thingkar la thim takkara chum tla chu chuan an kho hoya ti toy taka chuwa chapa an rin lo na lama ka phluana
ron thok chuak ta thut thin chuan an zinga lu khat tal chu aron sa thlaman zia maya kap luan ala in ani na lu sei sam ziala zial to lovin poi shum tung zialin asama zial sia a mela ala thimbok sia wangin tu tan lo malman ngai na a om der lo kap luan a chuan poi nam pasal tha te nen thu an thlun bo zuin an ma aron ton lui nget maya abul maya che ron tho poi pasal tha huai sen zet phung thang ala in akai za aveng zo ve vo kher mai asir ding lamaron ding ngat lai no ma point kol poranaw ta chu aron suong chak thin hle a hetia an pathuma an han in kopta hian kol pora koi te mi za chuang ma te hi an nor tim reng lo an hnunga tlangwal san thachin mi za donin an ron thlo phazar zara an tum dana chuan ka phluana fin thoa chua dai oi tlana nor liam ma sakhiani ka phluana hian ami te kha an him theinan ti in kol porate ho hi poi ho ne na nor ran thuai hi atum ma sapota than ron pasal tha te poin adu dan hi ngai poimo sakin ka phluan nangma ma I him chuan I khua te po an him turani e rala ka kan mit mai tur ngai ngam lovin iron zual ko zara than ron khua kan him imi te chutu ma in khoinat kan du love ti in pasal tha phung thanga hian ka phluana hne na thu atiam hiala he athu tiam hi akoi te po in an hrerenga chuwa chapa ka phluana hian a hun taka tlak lam daya atir liam hlau kha afin zia alan na anile chia bok ka phluana le phun thanga te chuan malama an koi te chu an nor le thuta tun tum zong an nor na lai afu ta bok nge ni kol porale akoi te chu mual oi cheng chelam le nong nal le nokara an tol liam tharui ruya a then an tol thu a then kor chekara an tla tha in an rak chua poi ho la in an chung lama tangin thalfang an ron chua zui ta fua akara mau feile thing tuai feite aron thlok thapuat puata na tur tre thom a thumin an thum churani bermai phung thanga chuan ka phluan helama tile mual zang pong de ulaya tlan lu arwal thuta ka phluana poin rang taka thlopin amazon kol pora ero ala mule tamai lo achem a han vai ko zoka chuan kol pora koi te zinga pakhat thing tuluang hnuaya lo kun lu chia lu chu atla topa a thanga ron thokle chia pakhat chu phung thanga chuan a ora alo chhun zui chat mai boka an hnunga an koi te ron liam thazui le huk chuan oi tlan kara an ron bo zui buaya helai oi tlan nal chiau takara an han in nuai thom hi arab thlak wang lai takanita ani zing khovar tantir khola thimrui kara chum ta chu acha sawa ruwa sur zui buan kara pasal tharwalte an in nuai biai mai oi tlana an in an in sat sen thapuat puat thom chu arab thlak tak mewa thanglama norliam an ni laklo to si awangin kol porale akoi te an chefu hlei theingang lo ka phluana liam thazui thuak chuan mi pathum lai thingzung thlar phe na tlan lu chia te chu asa tre chu a aron chuale meu chuan thisen hlir hian abual sen vek thei hial anunga ron zuang liam le chia phung thanga chuan I thamo ka phluan kanau I thamo ti in aron bo chu ka phluan aral han nordan le aral rel te hi fing ati ba ka huai senati e mawangin phung thanga hian achung en to hle ti po hai rual ani lo ka phluana chuan ka tha e ka khuate an himna turata na ka beina hi ka hlotlin zongin kata na to kani ti in alo chang wata mun sang in sual le in sa drak chu ate chu thli thlai turin an han thok le a atlang puin an koi te chu an kol porate ho chu an nor hne to zok ti po an chian theita a an zinga tlu te chu au khomin chaklama pokai zel turin an hril kual le zunga
an thapui nor top na turatan mual top oi zet lo tan muk tu kham sang zeta kol porate ho hi norliam an tum le do na ni phung thanga chuan khalam lo veng langin kein chang na mual oi lam so kavat ho pange ti le ding lama tlan lu aruala ka phluana po in a hnuai mual zom thazela kol pora koite in horle mek chu bo man ngei tumin athok thale ta a hnung chia poi thlan ron tlangwal som nga hian an ron thlop zui zata ka phluana thok thla ero an tan phak rual ani lo ka phluana chuan an in hor khom na lai thingluang le lungmun deuh laia azuk nang le tange ya chum jing chu kar thim laia ka phluana ron in lan thu thi kol pora koite tan lo ma chon man a harma ma ome ka phluana ron zuang kang chia chuan a chema ron vai ngal zuaya an zinga pakhat lu chu atla chiang kher mai an thlang lama tlan thazui chia pakhat chu ka phluana zuang liam thazel hian atum thabuaya he pa na tur thom hi an thian mi som te hian an bo zui vele ta ma se a hnung chia ron chim thla poi rual te chuan an ron chil thla hi ani bera ka phluana chan zong an penangat ngat bok nen poi ho te hian ka phluana uma thok te hi an ron thal fai ngal veka ka phluana ron let le chu an ngai chang zui thua pa ka phluana po in chim hoi devin phung thanga te chet na lama tol angai thu alo hril ta ho tu ro pui ena an en tlat to ka phluana thok zui le chu an zui le huka reilo te a phung thanga te ho le kol pora te ho lo in eple chi anamual chu an lu ta phung thanga te hi an va in mi som ni an lo tling lova an zinga thi le hliam an lo om nual to phung thanga chuan cheka kol pora hriam to ka han tluk thel chu ni kulai thil thek mun bit lai le ro hungkara te khuan tran mun an rema ruala atlak tam to chu a chapa thitho hian thalfang te chu a hruai koi zel si kulai han pong bola ngam oma hretalo chuan le kalo ngak tangot cheni tak ber himo alo tia ka phluana chu a han nui saka a hliam then khat thi tuam to te chu tuai pal pa chuan e khai in be na hi amor kan la bok nem le khonge kol pora chu ka han bitu manga nangnin a koi te chu lo that mang thak nang cheu ti le thlang lama zuan liam arual tamaya phun thanga le lai no mata thian dun makti chu an phok na sakhopa an koi te la in ka phluana ro rum zia chu ataka an mu azonga tun tum zong a ro rum zual an ti hle ti alang renga hun ngak lovin an han nor thavele huka mun le muna an tum mun kham ko sang taka in nuai thom chu arap thak le pek le mun tina mani bitum theu te sa hlum ngei tuma in thom le in aw thom atrial ruaya ka phluana phe chuan a ma alo tla apiang te chu avai thum le pop to a ma ding zo tu ma an om lo kham ko sang la ya an han in nor zui le tatak taka chuan kham panga an nor liam tak mi som aya tam ma te chu an tlarak chu ka phluana po kham kova a kho kual per mai ma se maktakin kol pora atong thailo hian ka phluana atingol to zual hle ami tha te mel mai a han bi chian la in kol pora an lo ni theide lo kham chim lama atlan let phei chuan thingbul phena tlan lut zuk pakhat chu a han vai thum zui le popa he pa hian alo mu chian manawangin a aw na sa hle ma se rei tak aw theilovin a rok hrui a vai tre sak hoka apia lama atlan phei zui le na hian phung thanga le mi pathum an lo in nuai mek chu awa muta phung thanga sual ron tu te hian an lo sa thliam nual to phung thanga ero atol du mai bik lo ka phluana tlan lu lai chia chuan phung thanga tol thulai tran la man to lo chu pakhat chuan a chip thlak tamaya heti rual chia hian ka phluana po leina la chet sual po poisa to lovin atleng phei thuaka
phung thanga lu chung sum khat vel le ka sanga achem arol lun man hian phung thanga thina kar zim lu tuk tak chu adang theita leinal taka atleng tlang ta zel chuan a hrum ziala a tham fu tak hlo phung thanga chu apot liam man chia thing tuluang hnuaya an tol lu chia chu a thole rang hle a phung thanga hlau thong lameng phok zetero bok khupin alameng a veka ka pluana ero in kol porakoi pathumte rontlan lu tur chia chu phung thanga fei chuan a khorak ta tuara pakhata tluk top nuwa pahni te hlau tlan le tur chu zuang dor chungin avai zui ngeka pakhat zok lu chu apernol thei hiala pakhat zok po chu a hnuai luite luang sobor borkara ka pluana chuan a the thanola aron thole chu ka pluana ron thlop chia tu lai no ma thal fang chuan a ora aron thil zui chata heti lai hian an koi te po an ron tlan thleng haka an ni hian kol pora reng an hmu lo thu le kham pang hniam laia atam zok te chu ram hruya uain an tol liam thu an ron thlen tatlat maya hetia in beina atop ta ka hi chuan kol pora te ho tlan sia chu zui le po arem to lo hle a an khan tlak lama la valupa dozinga te ho angai tua to awangin ka phluana chuan let le ri chu arot ta a oi pasal thale tlangwal te po in an ho tu chei riau to awangin a thu chu an zom ngal veka ami chan chua tak pasal tha phung thanga lom lu tuk po amit tuya nam hiala rang takin hliam le thi te an han in dap le ria hetia an in zon lai hian tlak lam dai hula valupa dozinga koi tele helam veng tura an tir thing sui khopa ho te po an in then fel ve meka pa ho te hian kol pora laka lem chan nan ti in zinga te ho hi hliam te in siam chop turin an cha an malam huna buaina lian zok ala thlen le do na wangin film khur turin an cha mol mola atira khan helama thok tur hi phung thanga le ka phluana te lai no ma te hian an ruat lok veka chung pa ho te le rol thar mi somni thalam ma te chu chofun te an pai tir hloma chung an chofun te chu valu pa do zinga le anaw te hrai nan chuan an hmang mi a naupang te chu thlan ron pa ho le rol thar te chuan an lai na thle a an khua om ve turin tingot don se nu naw ho te chu do thanga le kol pora te chuan an that mang vek don si chu ka phluana ral rel po anilova kol pora laka bum na thang wal char phot hi an tum ber tur ani thu ka phluana point acha lok to khani a valupa zinga le akoi te hian thing sui khodai hi an liam san ve thuaya an ho tu pa kol pora te ho ero an pole do nem a riat to lo hle a ka phluana te ho po khodaya an ron in koi thleng zui thuaya an han in to khom nu chuan ka phluana hnena valupa zinga le akoi te chanchin po an lo hril vata ka phluana lom po anui vara ne na po an chanta ka wangin kholama an vain an kirle ta ani lusei pasal thadang te anglo ta ka poilal ne na inrem na siam tlat ka phluana ming alian hle a ka phluana hian akhua tele anlal te himna atan zong engman ruwa po man a hre to lo atum ange in lal do thanga an khua opchila an pasal tha te that simit ti to tu ai plet na hian ache tha to ka ma se an lal fa pa te an thi to awangin atan an wal upa zinga bak thurwal pui tur tha an om to lo ti thei ani ti hai hau lo lalmuala poilal buan che vale ami te an lo in hor khom luaya mi pui te hian lal do sa ta te pa fa em zong ne theya an rin lo an pasal tha te ron loi le hi makan ti zok hial o me anila taka an khodai ron kai to lal do sa ta te pa fa in an tir pasal tha te chuan an that nge ya an rin pasal tha phung thanga a hima lai noma po
hliam nual ma se dam takin an humiau si lalche valom lutuk chu amit tuya nam hiala ami te ma angei kap hluana lu sei rol thar chu choi moina no pui a hlan ta mi a mi pui te lom chu an ho ho hlua hemizan kher hi zong an ralu ron hon te riam na hla nen lalle akhua te hi an tlai var titi aniber atuk lama la an ralu lam hun pui mang thoma thahle a kap hluana ero a omanuam ri mai theilo so nuher lama lal ina pasal tha te an loi khoma he huna hian lal chuan ka phluana ma mi huai sen khan ka chuat pui han moi te se alei do la kai lal do sa ta pasal tha te la an ron thok le thuai na rin oma a u naw te la do sa ta pasal tha te khan engtin ngai sa zu yang mo ka phluana hian chol muan mai la adu inarin om talofa arot na ang chu kan chet phunglak dan tur ni te se ti in anral phiar le na tura ka phluana thu angai chan don thu asoi nga la abe sei angin ka phluana po aron in lan thua ya athian thatak tak pasal tha phung thanga le lai no mata chuan akai za anron veng ani ka phluana ngoi ran reng chu angai tuana amuk ti a hriat hle a lalpoina thu chu an chet lak na turatan a om don thu a soinon le a mualkil te poin kap hluana lusei rol thar kha aral rel ata thanga ye an ti deuh nge ni naupang ber kap hluana thu chu an ngai chang thapa atopa zong kap hluana chuan hoi hom zathian khai poilal kholian optu mevin karal pui rel azui don si chuan heti hiani ti te ang u khai tia thu pui alak nuwa ral pui rel dan asoita a ka phluana ral rel dan hi rorum hle ma se lalche va hian abuk pui angai to a ka phluana hian ama khuwa hi aven sak tlata wanga pasal tha tam tak tholo ni se tia arel na hi a hlau thon thu ero asoi supa ma se ka phluana hi nial mi ani lova ka phluana hian lal do sa tale a pasal tha te hi rol rala chet a tha adu thu asoi non ngat nge a akop puyata na athan poi pasal tha phung thanga po a in sangmar trala anaw tak anga a ento ka phluana ne na an in kop vel tur hi an nep don lo ti po alang reng mai an thu tom nan lal chewa aron dinga lal hian ti hian an thu bil na po asoi nga la khaile lusei rol tharte mani se arola kalian atuma achian ziala tun kan hailo himo ka phluana du danin voina tangin kan khokul thom na kan trananga ni thian dun po in an midu loima nga chu hruain an du thalin han chete se khuwa hi pasal tha lai no ma hovin lo veng sela laldo sa ta te pa fa ron ertur an dan thei ngei po ibei sei te ang u khai atita a hemini nileng le atu khleng hian ka phluana te thian thum hi tlangwal dang ten puin siam an tuai hnum puya atuk thumna rol rala chetura tho man an tum hle heti lai hian kol porale akoi te po in khuwa a kulpui an theu uluk hle a an norma sakna khan pasal thadang te an van duain an tluta vek mai kha mi makti hlo tak ani awangin kol pora hian a ming chiat khuzo atum hle kol pora hian ka phluana chu poi hovin an thate ti in tlanga thana he arin dan hi turin hlel rual lovin valupa dojinga chuan anem nge na engemo anei khiau tlat valupa zinga le ka phluana te hian ruam man na fing tak an nei sa angin che tan la a hemi atan hian kol pora te ho tha tak poi nam tlangwal pakhat lu chu valupa dojinga hian ka phluana diarin aveta a mel mayaro hriat theilo turin lungin achu hi vekani chulu chu khuwa khan akai puya laldo sa ta ma a hei en ro khai kan pasal tha tia kan chal le kan masutu
kanaw ka phluan alu chu karon hum ta rama kan zinga ani ti lo koi za ve don te po arual hian poi ho kuta an tlu ani ka phluan alu ti lo kanaw te lu chu lung thu zat bak kan khom thei lova poi ral ho te hian kan tho tur shelok ang shima minlo fc awangin kan tan zong du thala chet lak a harta ani atia laldo sa ta thin rim ain ham puar na sa hle a aruk takero chun do sa ta hian ami huat ber rol thar ka phluana thi hi alom nan vok pasum ngak tala alu po lam hiala chak khermai ka phluana pa le a u telungai melero lem changin a hnem khomoi hne hle a an ralu ron hon te po ro pui takin a ho nge in an lama heti kara ero zuang zol khomi pui ta chuan lungai na chhum cha jok an sule don ti an hrerenga ka phluana an be seina tharui berla athi to si awangin an tan zalen na kol eng thei to in an ringlo an lalfa pa sai khupale zakhaya tela an thi to awangin an be seina eng che chu amit hlena he an be don na hian eng tik khotika mani khobila omle ngai to lo tura in rin na po asiam sak zota ani pasal tha kol pora ani angin aming choi zetin apor zual sota akoi rual te zinga kol pora hian zuang zol mi te chu chengam lo tura uap bet tura fuina thu achak chuang ngun to hle dosa tala in hun katuk sak chewa poi ralu som in ron lak zongin zalen in ni ang tia katiam thula in hlen thei ta silo tu na zong in khuala ka obzu yanga ya hun local le tika in tan hun tha kalatuk sak le don cheunia ayenga po chuni se poilal buan che vado na konga hian thei top han chuale ulangin lalche va pasal tha teluman aya ka thutiam sa kha alading ta zel ti ero hriang cheu ti in valupa do zinga hnena athutiam kha alangai reng ti thu te asoi fo thin hero zinga hian laldo sa ta vervek thil ti ani ti a hailo hle a do sa ta hian eng ti kong ma in poilal hi alu la thei an om hlelo nge ti ngai tuana nen tiang hian abol kwal vel ti po a haider lo tu khatsu an lal chong phungat lo in do zinga hi akala lal hian lungai takalo bia in tuna zong ka phluana la poi ral kuta atlu to sia kan mi te po ani tel lo hi zongin hum ngai na om talove do sa ta te pa fa hian min oplum don ta ti la hei kan retok ta ani bera kan heti ta ka zong hun tha bi ta ilangin tha kal zel la nei thei tur thalai jok ta hruain khuwa hi aru ka chua sandan ngai tu to khai ril ruha mel zatin a han thoko koka chuta avalu pa a khobil a oplaya amirin ber zinga chu a han thlek le rana keini tar chaklo le puak kai form ngai te hi zong khuwa hian thitama ila apoi zo talove zinga chemte te unau po hi i hruayanga nula tlangwal le nau pangle kang chin te po ibula kal rose intana mun him tura in kayanga ta chuan khuwa te satin do sa ta te pa fa hi dole turin in ta thiam ta ula a tha ange a hantile sapa valu pa le pa ber anin biak lai hian ngur ching pui po khum pui ko ma anu nen an u nau zinga te ber chem tuai te nen an lo in kwa khoma an mit tui dan sen rual lovadir zoi reng te chuan an lungai na za ve po a hril phak lo valupa do zinga chuan an lal thale an ngai nat em lungaya kun ngoi reng chu a han thlek nai rana heti khopa an lal chong phunga lungai mel le athu soi in man tak hian ka phluan anen an thu thlun dun abo peltir lo thei talo ka phluan a khan thi anga athan tir nuwa tu hne na ma aladam ti hi shillo turin acha chuti ani lo chuan atan chet lak zui har sadona a hriat awangin an thutiam hi hlen ngei tur po in acha kha ania
aduang chi in kap luana chu aladamin aruang le matan midang dai lu asong bol ti thu te kha kap luana nu le pa te benga po asoi hau lova ma se an lal chong phunga le afanu kap luana kop lai ngur ching pui te lungai mit tui hian aka a an tir talo thei lo chun zom le zel tur